nagsusubo kasi ng mga sila na isuspender ang Sa penalidad. tao ka mag-issue sa war on drugs, palagis man subutang higit na Ang tubig baha, noong binabot pa sa lampas na medical. Siya na anas tinong tubig kalayo ang apektado kang kasunod. Newsbreak. Sa headlines, kan mga barata, Incident Management Team para sa 2025 bar examination sa Siyudad kang Naga pinag-activate na. Paglipat ka mga nagtitinda sa Kantokan Barangay Abella pasiring sa J. Hernandez Avenue, Siyudad kang Naga, naging matrayumpo. Senior citizen na lolo arestado sa kasong acts of lasciviousness. Mga bagong officers kang Naga College Foundation Central Student Government bistohon. Uyan mga bareta sa aldaw na ini. Ako si Antoinette Eduardo. Nahilinganin marahay na epekto ang paglipat nin ibang pwesto kan mga dating nagtitinda sa may kanto kan Barangay Abella asin Igualdad. Sinda pinaglipat sa tungod sana kan Naga City People's Mall sa J. Hernandez Avenue. Ramantang detalye sa report ni Christine Reyes. Sa halos 2 semana, natapos na experimentation sa pagbalyo kan mga paratinda na dating nakapwesto sa may parte kan Barangay Abella, Ciudad de Naga na inilipat sa J. Hernandez Street sa baba kan Naga City People's Mall. Susok kay Mr. Mon Florendo kan Market Enterprise and Promotions Office o MEPO. Nagtao sinda ning letter request kay Mayor Lani Robredo na nagahagad na i-extend pa ang aldaw na yaon duman ang mga street vendors. Ang surat na ini ang ipinasa naman sa sangguniang panglunsod asin nagahalat sinda ning simbag kung tugutan ang saindang pakiulay. Dagdag pa ni Florendo, pending pa sa sangguniang panlunsod ang ordinansa na nagtutulod na maging permanente na magtinda ang mga street vendors sa nasabing lugar. Last week po, nagpadara kita ng surat, letter request kay Mayor, tapos speak forward man sangguniang panglungsod. Itutukar po ngunyan itong request ng extension. Pending po itong hinahagad ng ordinansa para maging permanent na itong bending duman sa J. Hernandez parking side kang People's Mall. Nahilingan man ni magayon na epekto ang paglipat kan mga paratinda sa baba kan Naga City People's Mall. Natawan na ning maray na lugar ang mga vendors asin diin na kinakaipuhan magdulag o kung sain-sain na sana magpwesto. Naging maray naman si bulos kan trapiko sa may parte kan J. Hernandez asin iba pang lugar na haran ni Digdi na haloy nang inirereklamo kan mga nagkaperang nagpapasentro. Sinabi pa ni Florendo na kabuelo man si mga parabakal hulit na mas madali sa inda na magbakala alagad daiman inda pinapabayaan ang yaon sa laog kang market. Hulit na nakakatinda pa man sinda urog na tamay oras man la ang mga nasa baba kan Naga City People's Mall. Maray-rahay po dahil maray ang feedback ng publiko. Naging nataanan taning dignidad si mga vendors na padulag-dulag sa tinampo, nataanan tang lugar na lehitimo. So, partly pig-legalized na po itong pagtinda-ninda duman sa market side na iyo man ang dapat sa merkado. Ikadua po, itong mga motorista, marisa po nito na maray na ang bulos niyan sa J. Hernandez dahil na nagkaklag duman sa corner kang Abella, J. Hernandez, pati duman sa Zamora Underpass. Apoyra po kayan, itong mga parasaod nataanan manimbuelo and itong mga paratinda na apektado sa laog nataanan nindalan na makapaghanap buhay sinda until 5 o'clock. Tangan itong mga vendors man makapaghanap buhay pag alas 5 ng hapon. Inaasahan na magpapadagos ang araw kaining sistema lalo na kung gibuhong permanenteng lugar kan mga paratinda ang parteng ini kan J. Hernandez Street. Para sa Janan TV 48 Naga, Christine Alcanzar Reyes, Newsbreak. Sa kasumpay na bareta, pinag-endorso ni Market Enterprise and Promotions Office Head Mon Florendo sa mga barangay kan Naga ang mga nagahanap nin lugar na pwedeng mapwestuhan para makapagtinda. Susug kay Florendo, ang barangay ang mahanap nin lugar alagad kaipuhan ining mahiling kan Trade Events Enforcement Team kan MEPO antes matawan nin barangay business permit as in special mayor's permit. Igwa na pong nagkukontak sa kuya as in pigi-endorse ko sinda sa mga barangay na gusto nindang tindahan. Tangurulay mi po sa mga punong barangay, ma-identify sinda ning vendable area, either private properties na bakante or public spaces na pwede pang isingit ang vendors. Pagkatapos kayan, makontak sinda sa kuya kung okay, i-inspeksyonon ka itong task force, ka itong trade events enforcement team. Kung okay, di ma-issue na ng barangay business clearance tapos special mayor's permit para sa mga paratsenda.
Sa kasumpay na bareta, binabalanse kan opisina ni Naga City Mayor Leni Robredo ang pagtaonin solusyon sa mga street vendor asin mga may pwesto sa Naga City People's Mall. Susug sa alkalde, habo niyang mawaraan hanap buhay ang mga street vendors, alagad habo man niyang may maapektaran na ibang nagnenegosyo. Sinabi kan alkalde na matao lang sindanin oras pagtinda sa mga street vendors para mayong maging problema ang ibang may pwesto sa Naga City People's Mall. Ang proposal nag-create ba kita ng technical working group. Ang problema ta kaya, iuman si explanation ta sa vendors. Nahabot ta sindang mawaran ning kabuhayan, pero habot naman na maapektuhan ang iba. Kadakol kita nakukuha ang complaints hali sa mga legitimate na stallholders kang market. Dahil nawawara na sindang benta, ta imbis na masakat sa market, dumana sa tinampo matinda. So nagiging uncontrollable siya kasi para lang makalaban ng patas, si ibang may mga pwesto sa taas, nagbabaraba na lugod. Pag-arog kayan, unruly na si mga vendor. So ngunyan, ang tuga ta sa mga market stallholders, maistrikto kita. Igualang panahon na matutugutan sinda magtinda, dipisil siya. Dipisil dahil haloy na kinatudan. Pero pigdidikit-dikit ta. Sa iba pang bareta, centralized early warning system kaipuan kan lokal na gobyerno kanaga. Aramot ang kompletong detalye sa report ni Melvin Machado. Kadaigwang maraot ng kamugdakan panahon, permi ng handal ang mga residentes kan siyudad kang Naga sa posibleng paglangkaw kang tubig. Huli kay ni, yaon ngunyan sa plano kang City Disaster Risk Reduction Management Council na magkaigwa ng sentralisadong early warning system na tulos i-aalerto at mga residentes orog na si mga yaon sa hababang lugar kung anong sitwasyon kung makusog ang bulis kang uran. Sinabi pa ni CDR Arimohed Reyno Rodriguez, ang mga barangay kang Sabang asin Igualdad ang may early warning system, alagad mas marhay kung saro na lang para sa syudad. May nagkaperang barangay, arog kang Sabang, Igualdad, ug wasindang kanya-kanya, pero ang gusto ta pong mangyari, ug pong i-provide ang syudad kung saan ini po kumbaga sarong unit na lang siya na centralize ang satuyang magiging approach. Tangani po na pag-ugwang pangangaipon na magpahiling or magpaabot ng signal sa mga tao, saro lang po ang source. And kag nagkaugwa po kita ng assessment, nagkapira po kaya na medyo itong coverage po, for example, katong siren, medyo ano siya, ang coverage bako po siyang halawig. So ang try ta po na magkaugwa kita ngunya na pigpo-purchase ta itong covered talaga ang mga barangay, especially in mga nasa low-lying areas, tangani pong ma-prompt ang mga tao. And eventually magkaugwang muscle memory. Pinagtawan doon pa ni Rodriguez na ang perming pinagaanda maninda kung mangyari ang mas dakul na volume kang tubig sa Naga na syertong daisubot kakayahon kan presenting drainage system, kaya mas marhay ang perming andam. Si challenge sa to din, kung hapoton ang syudad, di po ready. Di pa po kita kayan ready. Pero of course, through the leadership of Ma'am Leni, pinupush sa po talaga na makapagpreparar kita. Ang permita po, ang looking forward, ang permit ang pigihiling dapat itong what if mangyari ini sa to. Tangani pong pag mag-abot man ito, at least medyo preparado na kita. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Padagos sa mga bareta, inaprubaran kasuudmang sesyon regular kan sanggunian panlungsod kan Naga ang resolusyon ni Konsehal Nathan Serio na naghahagad sa Department of the Interior and Local Government na ipaagi giraray sa mga local chief executive ang pagsuspender nin klase asin trabaho. Mantang sindaman ang pamayo kan mga local disaster risk reduction and management councils. Kasuudma, nag-aprobit sarman kan privilege hours si City Councilor Nathan Serio. Mantang nagpaluwas manin pahayag ang DILG na nagsusuporta sa pinagigibong suspension sa klase asin trabaho pag may maraot na kamugtakan kan panahon. Kundi dakul pang ibang local government units. Ano daw kung tawan poder o diskresyon ni DILG Secretary ang mga local chief executives na iyo mismo ang magpaluwas order of suspension of work and classes sa kanya-kanyang nasasakupan. Pasinda iyo anyaon sa ground, nakakahiling, nakakasabot kan sitwasyon sa lokalidad. An aram ko, igwang lay, mga regulasyones nagtataon ng authority as in discretion sa mga local chief executives
sa mga sitwasyon na siring. Taano tadain niya ini irespeto. Sa police report, theft incidents pinaglalaoman kan Naga City Police Office na maglangkaw ngunya na ber month. Ang detalyes aramon ta sa report ni Cristina Valenzuela. Ngunyan pa lang namamatean na ang luway-luway na pagiging sibot ng mga taga-syudad ni Naga. Huli kang Peña Francia Festival, apwera kaini ang paglaog na kang ber month. Huli kaini may pagirumdom ang Naga City Police Office sa publiko. Susog ki Police Lieutenant Colonel Chester Pumar, tagapagtaram kang Naga City Police Office, kada minaabot ang ber month, naglalangkaw subot ang bilang kang theft incident. Sa indaman ining nanotaran sa data kang Naga City Police Office, huli kaini may patanid ang mga otoridad sa publiko, urog na si mga mapasiring sa syudad ni Naga, nguy na Peña Francia Festival. Kung mapanaga po kamo, dahil na kamo magsurulot ng mga mahaling alahas na nahihiling. Kung may sasakyan, dahil po magwalat ng mga mamahalagang gamit na nahihiling sa luwas. Siniguro man kang Naga City Police Office na igwasindang bastanting bilang na mataon ni seguridad sa publiko. Alagad kaipuhan man makipagkooperar ang mga ini para daisinda maging biktima. Para sa GNN TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa iba pang police report, nahampang ang senior citizen na si Lolo Islao, 65 anyos, residente kan Lupi, Camarines Sur sa kasong acts of lasciviousness. Ang suspect ang may warrant of arrest hali sa RTC Branch 69 sa Libmanan, Camarines Sur na iyuan bitbit kan mga otoridad kan arestuhon ang suspect sa Daet, Camarines Norte. Si Lolo Islao ang kaipuhan makapagpiyansa nin 200,000 pesos para temporaryong makaluwas sa karsel. Sa iba pang bareta, mga pulis nag-atendir sa Animal Welfare Enforcement Officer Training. Ang bilog na detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Ang matauan proteksyon ang mga tama ni Ido o Ikos ang saro sa katuyuhan sa ginibong Animal Welfare Enforcement Officer Training para sa 180 na mga uniform personnel na hali sa bilog na rehiyon kang Bicol. Puon kasuod September 2 hasta September 4 madurar ang nasabing training para sa mga uniform personnel na magiging katabang kang Department of Agriculture sa pag-implementar ng NEI, mapadapit sa mga minamaltratong hayop asin pinapabakal na iligal. Yaon man ang mga veterinary office kang mga lokal na gobyerno na matabang digdi. This is for the Animal Welfare Enforcement Officers Training para sa uniform personnel at saka sa mga partners mi sa local government units like the mga veterinarians na nasa LGU para maging partner ni Sinda sa pag-implement kay itong law. Kami po sa Department of Agriculture, kami ang nag-partners kang mga uniform personnel na ini para mag-implement kay itong batas. Itong Republic Act 8485, RA 10631 or the Animal Welfare Act. So, partners kami kaini mga uniform personnel kasi on our part, mayo kaming capacity para mag-implement. So, sila ang partner namin. And sila din ang katulong namin pag-iimbestiga kung meron mga maltreated na mga hayop at saka itong mga illegally traded na mga hayop, itong pagbebenta baga ka mga aya, mga minamaltreat na mga kinukulugan na mga aso o pusa. So, Sinda ang magiging enforcement officers. Kaya Sinda kinakapacitate me through this training. Pinaglinaw kang Department of Agriculture na ang magiging papel lang ninda iyo ang magbaba ng batas asin ang mga uniform personnel na ang mapautob kaini. Kami ang tagababa lang kang law
And then, ang ma-implement, ito ng mga uniform personnel. Kasi mayo kaming capacity na mag-implement kaya. Sa ngunyan, mayo pang nagpaabot nin report sa opisina kan Department of Agriculture na may insidente nin pangmamaltrato o pagpapabakal nin iligal na hayop. Mismong si Dr. Marisa Guillermo o ay si Chief Regulatory Division kang DA ang nagkumpirmar kaini. Alagad kung may maaraman man ang DA na nagbalgarigdi, tulos ining aaksyonan kan sa indang opisina. So far sa ngunyan, mayo naman na kaming nababaritaan and bayo naman din na i-report. So sa ibang lugar siguro igwa kasi parang kasama yun sa mga parang tradition. So digdi sa Bicol, mayo na so far. O kung naaraman mi yan, syempre aaksyonan mi dahil bawal talaga ang pagkakatay ng ayam and mga hayop. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, kinumpirmar ni Public Safety Office Executive Director Rene Gumba na pinag-activate na an incident management team para sa 2025 bar examination na mapunan enot na aldaw sa maabot na Domingo petsa 7 kan presenteng bulan. Pinaglinaw man ni Gumba na ang pagtaon ni seguridad ang obligasyon kan lokal na gobyerno kan Naga. Isasaraman giraray sa bulos kan trapiko ang mga tinampo na nagaagi sa gate kan testing center kan University of Nueva Cáceres. Alagad liwat bubukasan sa mga bihikulo pagkatapos kan examination. Sa ngunyan po, nagpuuna sa pagtrabaho kang incident management team na pinagmukna para po mag-assister sa Korte Suprema sa pagkondusir kang bar examinations igdi sa laog kang satuyang syudad. Ang bar exams po gigibuon sa laog ning tulong aldaw, garo pitsa 7 mapun iniyo ngunya ng weekend asin sa mga pag-iribata po ali sa Supreme Court yaon na sa syudad. Magkakaigwaning initial menting pag-urulay ang Supreme Court team asin ang Naga City Incident Management Team sa aga. Garo alauna ning hapon kung di ko napasala sa schedule. Ang trabaho po kang IMT, yun na siguraduhon na maitatao kang syudad kang Naga susuporta na hinahagad kang Korte Suprema. Sa iba pang bareta, mga bagong officers kan Naga College Foundation Central Student Government bistuhon. Sa report ni campus correspondent Kate De La Torre. Saro sa mga kinaabangan kada taon sa pagbukas kang academic school year iyo ang election kang Naga College Foundation Central Student Government kung saan nagkakaigwang pagpili sa masunod na mga leader na maturukaw bako lang sa pagserbi sa mga estudyante kundi pati na sa gabos na institusyon. Ngunya na taon nagkaigwang tulong presinto para sa pagboto dahilan kang seguridad asin mas madali na pagboroto ka mga estudyante na inibahan ng online voting para sa mga daykayang makaabot sa eskwelahan para maito ang saindang boto. Mientras tanto, sa init kang laban na iuli ang kapangganahan kang Arriba Party List sa pinangengenotan kang bagong elected CSG President na si Maui Balade asin kan sa iyang pag-iriba na sina Nicole Rose Domingo, bagong Vice Presidente, Jillian Mojica para sa Secretary, Jill Brian Alonzo sa Treasurer, Joshua Perico para sa Auditor, Ronel Langgam sa Public Relation Officer asin kahuri si Christine Velasco para sa Business Manager na posisyon. Matarayumpong natapos ang eleksyon in huli sa tabang asin suporta kang Head kang Office for Student Affairs na si Son Riboriano kaibang CSG Comelec na pinangenotan man kan Chairman na si Mariel Montecristi. Dagdag igdi nakalikom ning 4,010 boto hali sa mga estudyante, katumbas kaniyang 34.7% nasabi kang NCF Comelec na iyong pinakahalangkaw na voter turnout na nangyari sa gabos man ang nakaaragi pang CSG election. Ngunya na administrasyon, aabangan takon ng say ng gigibuhon asin mga plano para sa lambang Enciano. Para sa GNN TV 48 Naga, Kate De La Torre, Newsbreak. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dai malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook page, GNN TV 48 Naga. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, GNN TV 48 Naga, para updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano.
Ako si Antoinette Eduardo, asinini ang GNN TV 48 Naga News Break. Pinagsubo kasi ng opisina na isuspender ang Sa pahok ng mga isyu sa war on drugs, palagis man subutang higit na ang tubig baha noong binabot pa sa lampag na magitan. Siya daanas tinong kalayo ang apektado kang kasunod. Newsbreak. In this season of deep faith and joyful celebration, we at the Naga College Foundation join the entire Bicolano community in honoring Ina, Our Lady of Peña Francia, a mother to all. As children of Ina, we are reminded that her love knows no boundaries. She embraces each one of us regardless of who we are, where we come from, or the path we walk in life. As the NCF dare to change the game this year, in the spirit of Ina, we are called not only to play the game of life, but to transform it, to shift perspectives, uplift others, and create spaces of innovation and compassion. Just as Our Lady welcomes us all as her children, so too must we reimagine education and service as opportunities to change the narrative for not just for our students, but more so for our communities and our nation. As Tigers, we celebrate with gratitude and devotion, and may this year's devotion to Our Lady of Peña Francia empower us to change the game in our personal lives and collective mission, ensuring that what we do as an institution always honors God, serves humanity, and uplifts Bicol and our nation. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Sa okasyon kakapestahan ni Ina ang mahal na Birhen ng Peña Francia, magpasalamat kita sa iyang padagos na pag-ataman, pagtabang asin pagmangno sa gabos ng mga Bicolano. Sa puso ni Lambang Bicolano, si Ina iyo ang tunay na ina, mamumuton, mapagpasensya, asin pirming andam magdangog sa satong mga pangadji. Sa iyang bendisyon, padagos kitang maglaom, magtarabangan asin magpadagos sa buhay na may pagtubod. Sa gabos na deboto, mga bisita asin pamilyang nag-uuli para sa selebrasyon, mabuhay kamo. Ipadagos tang iwagayway ang grasya ni Ina sa puso, sa pamiibi, asin sa satong pagkakasararo. Hale sa Center for Research, Learning and Development ang Naga College Foundation. Diyos Mabalos, Viva la Virgen!
future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up, we set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and market. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future, you leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibility, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Introducing Converge FlexiBiz. Be in control with your daily connection needs for maximum productivity. You can boost your connectivity when you need it the most. Have it at an all-time peak or adjust speeds during hours of the day, whatever your business needs to support. Enjoy value for your money with a budget-friendly, reliable, and flexible package made for you. No data cap. Stream on pure fiber connection that you deserve. Converge FlexiBiz. Contact us to know more. Problema ka ba sa iyong paningin? May sagot tayo dyan. Naga Optical Clinic with modern apparatus, computerized eye refraction, wide variety of latest fashionable frames, special and custom lenses, contact lenses at mga sunglasses sa abot kayang halaga. Naga Optical Clinic, complete optical laboratory, eyeglasses made while you wait. Naga Optical Clinic. Ano man ang pangarap mo? Matutupad yan dito sa NCF. College of Computer Studies, College of Arts and Sciences, College of Teacher Education, College of Accountancy and Finance, College of Business and Management, College of Engineering, College of Health Sciences, College of Criminal Justice Education. Let your quest begin here at the Naga College Foundation, because we don't just educate, we elevate. Experience NCF high-quality education and be part of the community of champions. Be a Tiger now. Leap into the future. Your quest begins with a single step, where passion meets purpose, and learners become leaders. This is where champions in healthcare are made, with AI-powered, world-class, real-life simulating laboratories, top-tier clinical instructors, healthcare industry innovation-focused curriculum, and skills management. The Naga College Foundation College of Health Sciences is your premier choice in excellent healthcare education. Change the game. Be a champion. From dreams to strategy. From passion to profession. What can you be with a marketing degree?
We create brands that connect. Be bold, be the brand. #Market your future. It all starts here At the Naga College Foundation, BSBA Marketing Management. Start your quest to success. Be a Tiger today. Enroll now. The fastest growing fiber internet got even faster. Again! Dahil ang doble na, di noble pa. Converge Fiber X Plan 1.5 from 100 Mbps is now 200 Mbps. Doble ulit ang bilis, doble ulit ang sulit. If you're an existing subscriber, automatic upgrade ito. And if you want to make it permanent, just agree to our new terms and conditions. As simple as that, no new application, and it's absolutely free. New Converge Fiber X Plan 1.5. Ang dobleng sulit, new offers from Converge. Doble na, di noble pa! At the heart of every dreamer lies the future of limitless possibilities. At Naga College Foundation, we understand the journey. With proper guidance, inclusive community, and state-of-the-art facilities, your dreams can become a reality. We are a training ground for future innovators, where quality education continues to thrive and service meets excellence. We develop students for more than a career. We equip them with the right skills and attitude to leap into a future of limitless possibilities. Your future is waiting. All you have to do is to begin. Meet your future self and choose NCF. Tanga diri ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa Channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang Scan at hintayin. Then, boom! Balik na sa GNN sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nanguna at napapanahon, at sa mga programang swak sa panlasa mo. Tutok lang sa GNN TV48 Naga, Bida ang Bicolano! At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry-ready. Shoot to edit? Dito, from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. Jika na ba? Tiger today.